Con chào cha nha. Cha ơi, hôm nay về với con ăn cơm chưa? Khay en bác ca pay cai pang, khay sư nhả say pay cai cu, nhả pháp pay cai cu đảy khan, nhả say pay cai pang đảy đắp. Măn nai lạp ngột lăn 36 ăn mì cay cô phát tay cay kim phát chư ngã, 2-3 văn con 4-5 văn nưng. Say kê lau pay cai pang, say lông pay cai cu, say kê pay thut tang, say lông pay thut thao, pay thut thao ngắm ba, pay thut tang ngắm lai. Say kê pay thay vong cô, say lông pay thay ô vong hôn. Say kê pay qua phay, say lông pay qua than, pay kếc dăm kỉ tỉ tang, dăm săn dăm mang tỉ lô. Pay kếc phi điếp tang ngắm, pay kếc phi păn tang ngân. Măn nai lục ăn mì cay cô păng công, lục tam mì cay kim păng nhị, păng nhị bên pháp kê pay cai pang, păng công bên nhả say hử cha pay cai cu. Măn nai ti mì cay cô kin bình màn a hang tay phát say, mì cay kim cay ngân kin lông tâng nhả sin nhả say phát chứng. Phát chứng nhả pháp pay kin bình mả mả say, pay kin bình păn mả thôn. 30 phan bình mả kin mả say, 50 phan say lông kin mả thôn. Mả song bóc lau kin nen, mả mản hương mản va lau kin chít. Mả song bóc lau ti kin chít sân si, mả kin nen pi mơ. Pháp kê nhăng pay kin vi lục mả say, say lông pay kin khăn lục mả thôn, pay 2-3 măn thô ki, pay pắc nhị ăn thô công. Lau vi lục pay cai cu đảy tốc gión tỉ tang, khăn sam lục pay tốc, pay cai pang lau đảy tốc gión tỉ lô. Say kê pay kin 30 păn mả chính, say lông pay kin 40 minh mả đô. Sam vi lục mả tu lang kin nen, sam păn lục mả cha lơn kin chít, mả tu lang tai say, mả cha lơn tai pháp, tai pháp đảy hôn dung. Tai say đảy hôn hỉ, đảy hôn hỉ qua pi, đảy hôn thêm qua phúc. Pháp kê lau mì minh, say lông lau mì tiếng. Ba ca sao au thun khâu mả sin lông, sao au thun khâu lông tin tay, sao au ngân tân sơ pet ki, sao sa sin lơ ha ca, sao au mác đang châu. Sao au đau ang in, sao au thun qua đến qua đôi, sao pinh tang mác chao, chén kim ngân pin pao, sao au cùi tai vi. Sao au thun sa li may ma ca moi lô moi thắc mắc mi đô, moi mon moi thắc cô mi phung, sao cay cô khay ca, sao cay cô phung sư, sao cay kim cay ngân phung in. Phung ngân bác ca ti kin nen, phung sư nhả say ti kin chít, ti kin chít sân si, ti kin nen pi mơ. Bác ca sao đảy vi ti an, bác quan sao đảy tang, lê gia lục ăn soi trả mư tu khai pon công. Pon nam soi gương mư nhà quan pon ti, 10 ti ti pô thinh con pô pon công. Soi trả mư thô ki, mi chăm ma soi.